Croeso i'r unig le yn y byd i gyd ble mae Pigo Drwyn yn cael ei gyfri'n beth da. Mae'r tîm yn barod i fwynhau'r hanner awr mwyaf snotlyd erioed a'r cyfan mwyn ennill y tlws trwynol. Mae Pigo Drwyn yn ôl, a dyma nhw y tîmau Snotlyd yn cyrraedd. Ysgol Glan Morfa yn y pinc, ac Ysgol Gartholwg yn y melyn. Ac mae'r trwyn anferth nad i chwythu'r ddau yma allan i garw trefn ac i fwynhau'r snot. Dyma Gareth a Cadi. Helo, croeso i Pigo Drwyn! Heddi mae'r tîm melyn! a mynd yn erbyn y tîm pinc! Sgwni pwy yw'r masgot? Mae pob tîm gwerthu halen angen masgot da. Masgot y tîm pinc yw Mr Morgan, sy'n edrych yn rhyfedd iawn gyda cwrs golff ar ei ben. A masgot y tîm melyn yw Mr Davies, sydd wedi mynd am het mwy traddodiadol. Chwarae teg ddo fe. Rhowch groeso i'r masgot, felly, yeehaw! Mae'r masgots ma'n edrych yn barod amdani. Maen nhw wedi anghofio bod nhw ar y teledu wedyn ni. Ond y cwestiwn pwysig yw, ydych chi gyd yn barod i bigo'ch troi? Da iawn, achos fyddwch chi'n brwydro'n erbyn eich gilydd i ennill trwynau amser. A mae'r trwynau amser na'n bwysig, achos maen nhw'n rhoi 5 eiliad ychwanegol i chi yn y rownd ola. Lle bydd 2 aelod o bob tîm yn trial casglu gymaint o drwynau a phosib oddi ar y trac trwynau. Ac ar ôl bod ar y trac trwynau, byddan nhw'n mynd mewn i'r tanc tisian! Y tanc tisian. Fan hyn, gewn ni weld pwy yw ser y snot a phwy yw'r bogeys. Y tîm gyda'r lleia o bwyntiau fydd yn diodde'r snot oren, ond y tîm gyda'r mwyaf o bwyntiau fydd yn joio'r snot gwyrdd. A nhw fydd yn ennill tlws trwynol Pigo Drwyn. Amser am y gêm gynta. Pwy all sgwtro a sgrialu am y trwynau? Nawr, mae yna funud ar y cloc a llwyth o drwynau i'w casglu o gylch y trac. Ewch amdani! Amser ni ddewis y chwaraewyr. Y chwaraewyr cynta'r tîm melyn yw... Zafi! Yn chwarae gyda Zafi mai... James! A'r nesa yw... Sophia! A'r olaf... Josie! Yn chwarae'r tîm pinc mai... Eira! A... Levi! A... Andrew! A'r olaf yw... Lola! Mae'n well gan y tîm melyn fod ar gem sgwter na mewn car neu fws unrhyw ddydd. Felly maen nhw'n bendant yn barod am yr her yma. A mae'n mynd ar gem sgwter fel reidio beic i'r tîm pinc. Os chi'n deall be fi'n trio ddweud. Sgwtiwch am y gorau bawb, pob lwc i chi. Banta chi mewn! 3, 2, 1! Dechreuad slick iawn!
daflu'r ysgwter. Bant y ti! Woo! O! Ni'n gyflym fan hyn. Person nesa'n barod. Bant y ti! Rhywun arall. Gyflym fan hyn. Ti'n barod i gael mi mlaen? Bant y ti! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mae angen tipyn o ganolbwyntio yn y gêm yma i aros ar y llwybr am y trwynau. A'r tîm pinc yn neud yn dda iawn. Maen nhw wedi casglu 16 trwyn. A fydd y tîm melyn yn llwyddo i bigo mwy o drwynau na'r tîm pinc? Gawn ni weld mewn 3, 2, 1. Bant y ti! Mynd yn y trydydd. Ti'n barod i gael mi mlaen? Person rhif 2. Bant y ti! Beth ydych goffi ni? Person nesa, piga'r Rwy'n trwyn mynd yma. ar lawr hefyd. Bod ar gyfer. Rwy'n yma'n slip heddi. Ti'n barod i gael mi mlaen? Y tîm melyn hefyd yn neud yn wych, a fel y tîm pinc yn casglu 16 trwyn. Felly, torrwr tei amdani. O, mae'n gyffroes ni ar fi'n gweld pwy sy'n mynd i ennill y trwy'n amser. Bant â chi, tîm pinc. Ar y ffordd lawr. Tîm melyn wedi mynd amdani. Trwy'n amser i'r tîm melyn! Da iawn chi! 5 eiliad ychwanegol i chi ar y trac trwynau, ond mae'r tîm pinc yn mynd i gael O, ydyn, tissue trwyn cynta'r dydd. Pwy sy'n moyn e? Pwy sy'n moyn e? Pwy sy'n moyn e? O, diolch peida! Mlaen â ni i'r gêm nesa. Rhaid gweithio fel par i daflu'r snot anferth at y Skittles. Y tîm sy'n talo'r fwyaf o Skittles mewn munud sy'n ennill. Cydweithio, cryfder, cywirdeb. Dyna sy'n angen yn y gêm yma. Gêm rhif 2 a mae eisiau chwaraewyr yno ni. I'r melyn, mae Jacob! A Carys! I'r tîm pinc mae Serena! A A fydd y melyn yn meiddi yn yr ail gêm. Jacob a Carys yn barod i daro'r Skittles. Ewch amdani. Neu, a fydd pŵer y pinc gyda'r ddwy yma. Serena a Lacey. Pob lwc. Carys a Jacob
ateb sy'n taflu i'r tîm melyn mewn 3, 2, 1. Wow! Am ddechrau da! Ydy mynd? Na di. Tydinan. Na ni, na'r ffordd. Ti wedi cael hwnna'n barod? Di! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dyfal doncie, y tîm melyn yn dal ati ac yn y pen draw yn llwyddo i gael 2 bwynt. Pob lwc tîm pink. 3, 2, 1. O, mae un law. Dachrau da! O, bron a bwyd ar pen! O, Y tîm pink sy'n dathlu ar ôl rolio'r snot a taro cyfanswm o 4 sgidl. Llond gyfarchiadau tîm pink 5 eiliad ychwanegol i chi ar y trac trwynau. Ond beth mae hyn yn golygu'r tîm melyn? Mae nhw'n cael y... Troi! pwy sy'n eisiau hwn? O, mae'r boes yma draw fan hyn yn ei lot o sŵn. Echa fi. Echa fi yn wir ac i gyd mwyn ennill y tlws trwynol. Dewch i ni weld ble mae'r tîmau arni felly. Mae gen y tîm pink 1 trwyn amser sy'n golygu 5 eiliad ychwanegol yn y gêm ola ac mae'n gyfartal gan fod y tîm melyn hefyd wedi ennill 1 trwyn amser. Yn Cadi a Gareth, eich brwydr chi sy'n nesa. Gan bod ond yn deg eich bod chi yn cael tro ar un o'r gemau. Ac ond yn deg y cewch chi dro yn wynebu'r snot yn y tanc tisian hefyd. Achos dyna fydd yn digwydd i'r collwr cyn diwedd y rhaglen. A'r gêm i chi heddi yw basged bungee. Taflu pel i'r basged. Mae fe'n syml, ond bydd raff bungee yn eich cysylltu. Chwaraewch yn neis nawr. Wel, mae'n amlwg sdim un o'r ddau yma eisiau mynd i'r tanc tisian nes mlaen. 2 drwy rhoed i Cadi, ond 4 i Gareth. Felly, Cadi, ti sy'n y tanc. O, dwi'n beth, sa'n mwyn pa mor hir allan ni bara gyda rhaff rhwngto ni fel hyn. Tro be? Fi'n mynd i wylo siswrn. Nôl at y gemau go iawn. Nawr de, bwriad y gêm yw pigo'r nifer fwyaf o drwynau. Mae trwynau gwyrdd werth 10 pwynt, y rhai pinc werth 20, a'r melyn werth 30, ond y rhai air werth 50 pwynt, ond maen nhw'n anodd eu cyrraedd. Rhaid wneudio'n uchel, rhedeg yn gyflym i ennill y gêm yma. A fydd y tîmau yn gallu bownsio i fuddugoliaeth. Tri chwaraewr sy'n angen tro yma. Yn chwarae'r melyn, mae... Jake! A...
Bethan. A Sama. Yn chwarae'r tîm pinc, mae... Amani! A... Cowan! A... Riley! Mae Bethan, Sama a Jake wrth i boddau gyda unrhyw sialens. Yn enwedig, un sy'n gofyn am ddigon o fownsio a llontrol o egni. A Cowan, Armani a Riley yn bictiwr yn ei pinc ac yn barod i neidio a sboncio fel cwningod am y trwynau uchel na. Ewch amdani, bawb. Mae'r ddau dîm yn barod i neidio am y trwynau. Mewn 3, 2, 1, banta chi! Mae'r pinc ar y blaen! Melyn! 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 Hei! Hei! O, Corein yn rato. Neidia! Am gêm oedd honna a phob trwyn yn cyfri at y pwyntiau pwysig. 160 i'r tîm melyn. Ymdrech dda ac i'r pinc, 180 o bwyntiau. Yn ennill y trwyn amser mae'r tîm pinc! Cwch chi, ydych chi yn pigo'ch trwyn yn yr ysgol, sir? Pob dydd. O, echa fi. A mae'r tîm melyn yn cael y tissue trwyn! O, sori tîm melyn, chi'n cael y tissue trwyn. Ond y cwestiwn yw, pwy sy'n moyn e? Pwy sy'n moyn e? Pwy sy'n moyn e tissue trwyn? Sy'n moyn e? O, oce te. Oi, lawr y goch na ti. Yn y gêm nesaf, mae'r pwysau i gyd ar un chwaraewr o bob tîm wrth iddyn nhw droi, a throi, a throi, a throi, a throi. Wff, am bendro. Ond yna, mae angen raso am y cyntaf i gipio'r bêl. Y gorau o 3 rownd sy'n mynd â hi. Pob lwc! Gêm ola cyn y trac trwynau. A'r cyfle ola i ennill trwy'n amser. I'r tîm melyn. Charlie! I'r tîm pinc. Brooke! A fydd Charlie yn medru rasio am y gorau i'r tîm melyn gweitha'r bendro. Neu efe Brooke fydd yn cool fel cucumber tra'n troechi yn y ffair i'r tîm pinc. Ar ba rhaglen arall na ti'n cael gêm fel hyn? Round a round. Mewn 3, 2, 1! Maen nhw'n dal yn dyn. Barod i fynd. Allai ddim diodde'r cyffro, ond nhw mor agos, ond Brooke yn y pinc
yn mynd â hi yn y rownd gynta. O, mae'n tensiwn yma. Charlie yn mynd â hi i'r melyn tro na, felly popeth ar y rownd ola yma. Sori, joc wael. Am ras, am ymdrech, am gêm. Pwynt i'r pinc ond y melyn yn mynd â hi gyda 2 bwynt. Y trwy'n amser olaf yn mynd i Gartholwg draw fan hyn! Da iawn chi, tîm melyn. Dyw'r tîm pinc ddim yn cael trwy'n amser, ond maen nhw'n cael y tissue trwy! O, sori, mae Ysgol Glan Morfa yn cael y tissue trwy'n yma. Ond pwy sy'n moyn e? Pwy sy'n moyn e? Pwy sy'n moyn e? Dyma y rownd ola, y trac trwynau. Bydd 2 o bob tîm yn rasio ar hyd y trac i drio casglu gymaint o drwynau a phosib. Nawr mae'r trwynau pinc werth 15 pwynt y rai melyn, yn 25 y rai gwyrdd, 50 pwynt. Mae gan y 2 tîm 30 eiliad ar ben yr amser ychwanegol maen nhw wedi ennill. Pob lwc! O, mae'n gystadlu brwd ma. O, swir, mae'n dod lawr i hyn. Pwy sy'n mynd i ennill y tlws drwy'n ôl? I'r tîm melyn. Ar y trac trwynau. Mae. Thomas! A. Freya! Yn cystadlu'r tîm pinc mae... Eifa! A... Travis! Thomas a Freya sy'n mynd amdani'r tîm melyn gyda 2 drwy'n amser, felly cyfanswm o 40 eiliad ar y trac. A mae'r tîm pinc di ennill 2 drwy'n amser, felly mae'n gyfartal. 40 eiliad i Eifa a Travis hefyd ar y trac trwynau. Mae'r 2 dîm yn gyfartal, felly bydd rhaid chi gefnogi'n uchel mewn 3, 2, 1, barod! Un ar y melyn a'r llall ar y gwyrdd. System. System, i'n licio system. Da iawn chi, cadw'ch fynd. Newid ochr hefyd. Cadw fynd! Cadw fynd! Cadw fynd! Cadw lan! Da iawn, da fynd! Gloi, gloi, gloi! 5, 4, 3, 2, 1! Cydweithio campus gan y tîm pinc, ymdrech a hanner. Tro'r tîm melyn nesa. Wel, mae'r tîm melyn yn barod i gefnogi mewn 3, 2, 1! Wow! Right, cadw fynd! Mae'n wyllt! Come on, Freya! Gyda mlaen, Freya! Amdani! Oh no, do the back! Oh no, Freya!
Golwg benderfynol ar wynebu'r tîm melyn. Mae symud i fyny'r trac a pigo'r trwyn yna yn dipyn o gamp. Dyma'n hoff ddarn ni. O, a ni ar fi'n ffindio mas pwy sydd wedi ennill y tlws trwynol. Collwyr, mi fyddwch chi'n cael snot oren. Ond os ych chi wedi ennill, byddwch chi'n cael snot gwyrdd. Mewn 5, 4, 3, 2, 1... Maen nhw wedi sylweddoli llongyfarchiadau i'r tîm melyn! Chi yw'n enillwyr ni gyda 455 o bwyntiau! O, hyn dro tîm pink oedd hi'n agos iawn, ond gathoch chi 450 o bwyntiau. Chi sydd wedi ennill tîm melyn! Dewch nôl ato ni wrthnos nesaf ar gyfer gemau, gwobre a lot o snot ar... Pigo de Drwyn! Llongyfarchiadau anferthol i Ysgol Gartholwg ac i Ysgol Glan Morfa hefyd. A fel y melyn, mae Gareth yn dathlu hefyd gan mae fe enillodd yr her, sy'n golygu mae Cadi sy'n y tanc tisian. O, na! O, ie, mwy o Smonach Snotlyd tro nesa ar Pigo de Drwyn. Tara! Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.